Horikalan iha ponte Becora ne'e iha duni insidente ida, iha grupu rua tuda malu, depois ita-nia polísia bá atende, sira fila halo fali asaun hasoru ita-nia polísia, forsa rezerva, patrulha sira bá atua situasaun ne'e. I tanba ne'e maka rezulta ita-nia kareta ida hetan estragu, ita kaptura pesoál hamutuk na'in 14, maka ita lori mai halo prosesu iha investigasaun munisípiu Dili. Agora daudaun sira iha sentru detensaun. Sentru detensaun. Com certeza sira tenke kumpre 72 horas, depois maka kontinua tan.